Kenapa berdoa tadi untuk ketakutan, kekhawatiran? Itulah kehidupan kita pada saat ini. Ramai yang khawatir tentang kesihatan mereka. Ramai yang takut akan wabak-wabak yang berlaku di luar. Itu tidak termasuk dengan perkara isu dalaman yang kita sudah pun alami selama ini, secara peribadi maupun keluarga. Ditambahkan lagi dengan semua ini. Amen. Kadang-kadang kita lupa, saudara, Tuhan yang kita ada adalah jauh lebih besar berbanding dengan semua ini. Kita menyanyi lagu, angkat pujian, katakan Tuhan itu maha kuasa. Tapi bila kita berhadapan dengan perkara ini secara realiti, kita langsung tidak ambil kira siapa yang ada dalam diri kita. Siapa yang kita menyembah dalam hidup kita ini. Siapa yang memegang hidup kita. Siapa yang aturkan masa depan kita. Kita lupa, saudara. Haleluya. Kuasa yang ada dalam diri kita jauh lebih besar. Jauh lebih besar. Kalau anda hanya tahu siapa dia, amen, anda akan letakkan semua ini di satu sudut. Amen. Mari kita baca firman Tuhan pada pagi ini. Kisah Para Rasul pasal 2 bermula daripada ayat 17 hingga 20, saudara. Saya percaya Tuhan akan berbicara dengan setiap umat-umatnya pada hari ini. Kalau anda bersedia, Kisah Para Rasul 2 ayat 17 akan terjadi pada hari-hari terakhir. Demikianlah firman Allah, bahwa aku akan mencurahkan rohku ke atas semua manusia. Semua manusia. Maka anak-anakmu laki-laki dan perempuan akan bernubuat, dan teruna-terunamu akan mendapat penglihatan-penglihatan, dan orang-orangmu yang tua akan mendapat mimpi. Juga ke atas hamba-hambaku laki-laki dan perempuan akan kucurahkan rohku pada hari-hari itu, dan mereka akan bernubuat. Dan aku akan mengadakan mujizat-mujizat di atas, di langit, dan tanda-tanda di bawah, di bumi. Darah dan api dan gumpalan-gumpalan asap. Matahari akan berubah menjadi gelap gulita, dan bulan menjadi darah, sebelum datangnya hari Tuhan, hari yang besar dan mulia itu. Ayat 21, saudara. Dan barang siapa yang berseru kepada nama Tuhan akan diselamatkan. Amen. Amen. Haleluya. Kemenangan ke atas peperangan rohani melalui kuasa Tuhan yang ajaib. Amen. Sebelum anda duduk, pergi bersalaman dengan saudara kamu dan saudari kamu. Katakan Tuhan memberkati saudara.
Tuhan memberkati saudara. Dipersilakan duduk. Dalam kisah para rasul ini kita lihat Rasul Paulus menulis tentang hari-hari terakhir, saudara. Hari-hari terakhir adalah hari-hari yang kita tinggal pada waktu ini. Saudara, kita sedang melalui satu peperangan rohani pada saat ini. Peperangan rohani. Katakan kepada orang sebelah, peperangan rohani. Peperangan rohani, kita semua tidak terkecuali, saudara. Anda suka atau tidak, saat Anda menerima Yesus, Anda sudah pun berada dalam peperangan rohani. Amen. Dan inilah kita akan melalui sampai Yesus kembali kehidupan ini. Dan dalam peperangan ini semua merindukan kemenangan. Tidak ada orang yang mau gagal, yang kalah. Semua mau menang. Dalam peperangan rohani ini kita semua mau menang. Dan kita harus mengerti akan kuasa firman Tuhan. Dan bagaimana kita melakukan peperangan rohani ini bersama dengan Roh Kudus. Kamu perlukan firman Tuhan, kamu perlukan Roh Kudus. Hanya dengan itu kamu dapat bertahan dalam peperangan rohani ini. Peperangan rohani ini tidak melibatkan darah daging kamu. Ya, di luar semua itu. Hanya dengan firman Tuhan, saudara, dan kuasa Roh Kudus, kita dapat bertahan dalam peperangan rohani. Anda semua tahu hari Pentakosta, di mana 120 orang berkumpul di satu tempat bersama dengan murid-murid, berdoa di bilik atas, dipanggil upper room, dan mereka dipenuhi dengan Roh Kudus. Dan selepas itu mereka mula berani bersaksi tentang Yesus. Bukan sebelum itu, di mana firman Tuhan berkata, Kisah Para Rasul 1:8, saat kamu menerima Roh Kudus, kamu menerima kuasa. Dan kuasa yang murid-murid menerima adalah selepas mereka digenapi dengan Roh Kudus bersama dengan yang lain, termasuk total yang 120. Selepas peristiwa itu, murid-murid berani bersaksi tentang Yesus Kristus. Dan kita juga tahu di mana hari Pentakosta ini Rasul Petrus berkhotbah. Mungkin itu adalah mesej dia yang pertama selepas digenapi dengan Roh Kudus. Dan dikatakan 3.000 orang bertobat dan menerima Yesus. Ramai yang bingung mendengar khotbah Petrus. Dan ada yang mengatakan mereka ini mungkin mabuk dan sebagainya. Tapi Petrus bangkit, berdiri bersama dengan saudara-saudara dia yang totalnya 11 bersama dengan dia. Okey. Ini selepas kematian Yesus, bermakna Yudas tidak ada sudah. Yang tinggal 11. Dan dengan suara nyaring dia berkata tentang penggenapan firman Allah kepada yang lain. Dikatakan selepas mereka digenapi dengan Roh Kudus, murid-murid berbahasa. Mereka boleh berbahasa dalam 14 bahasa. Okey, yang berbeza. Dan mereka disertai dengan berbagai-bagai mukjizat. Okay.
Saudara, saat kamu menerima Roh Kudus, kamu menerima kuasa, mujizat-mujizat mula berlaku dalam hidup kamu. Kamu bukan pembuat mujizat, hanya Dia sahaja. Tapi mujizat-mujizat mula menyertai hidup kamu. Sebab yang tinggal dalam diri kamu adalah Yang Maha Kuasa. Bila Dia tinggal dalam diri kamu, apa yang Dia lakukan sebelum ini pun boleh berlaku dalam hidup kamu. Amen. Waktu kita baca Kisah Para Rasul 2 tadi, tentang Rasul Paulus berkata tentang hari-hari terakhir, di mana akan terjadi hari-hari terakhir. Demikianlah firman Allah, bahwa aku akan mencurahkan Rohku ke atas semua manusia. Sebelum baca yang ini, di Perjanjian Lama, Nabi Yoel sudah pun menyatakan tentang ini. Okey. Dua hamba Tuhan yang tinggal di dua masa yang lain. Di Perjanjian Lama, Nabi Yoel, sebelum datangnya Yesus Kristus. Dan Rasul Paulus adalah sewaktu Yesus Kristus. Dan selepas Yesus naik ke atas, dia mula mengatakan tentang pencurahan Roh Kudus akan berlaku pada hari-hari terakhir. Mari kita lihat apa yang tertulis di Yoel. Yoel pasal 2 ayat 28. Yoel sebelum Amos, selepas Hosea. Yoel. Kemudian ayat 28 Yoel 2:28. Kemudian daripada itu akan terjadi bahwa aku akan mencurahkan Rohku ke atas semua manusia. Maka anak-anakmu laki-laki dan perempuan akan bernubuat. Orang-orangmu yang tua akan mendapat mimpi. Teruna-terunamu akan mendapat penglihatan-penglihatan. Juga ke atas hamba-hambamu laki-laki dan perempuan akan kucurahkan Rohku pada hari-hari itu. Aku akan mengadakan mujizat-mujizat di langit dan di bumi, darah dan api dan gumpalan-gumpalan asap. Matahari akan berubah menjadi gelap gulita, dan bulan menjadi darah sebelum datangnya hari Tuhan yang hebat dan dahsyat itu. Dan barang siapa yang berseru kepada nama Tuhan akan diselamatkan. Sebab di Gunung Sion dan di Yerusalem akan ada keselamatan, seperti yang telah difirmankan Tuhan. Dan setiap orang yang dipanggil Tuhan akan termasuk orang-orang yang terlepas. Nabi Yoel menuliskan suatu nubuatan tentang bagaimana Tuhan akan curahkan Roh Kudus di akhir zaman. Dan dikatakan semua manusia akan dicurahkan. Dan dikatakan barang siapa yang berseru kepada nama Tuhan akan diselamatkan. Dan setiap orang yang dipanggil Tuhan akan termasuk orang-orang yang terlepas. Bermana saudara, orang-orang yang tidak lagi mencari Dia, pergi ke kehidupan lama mereka, mereka pun tidak akan terlepas akan panggilan Tuhan. Saudara, hari ini adalah hari-hari terakhir, saudara. Nabi Yoel sudah pun bernubuat. Di Perjanjian Baru, Rasul Paulus berkata, sama teksnya seperti Nabi Yoel tentang akhir zaman ini. Haleluya. Dan kita yang mendengar firman ini harus tergerak hati untuk lihat bahwa kita tinggal di akhir zaman. Tuhan sedang curahkan Roh-Nya. Saudara,
tahun 1932 di negara China berlaku suatu kebangkitan yang dipanggil The Great Shantung Revival. Okey, di Shantung. Okey, saya sedang baca sedikit tentang bagaimana yang ini berlaku. Okey, di antara melalui baptis, okey, baptis. Dan para jemaat di Shantung berpuasa, berdoa dan mengaku dosa di hadapan Tuhan selama bertahun-tahun menantikan revival tersebut. Ketika revival ataupun kebangkitan berlaku di Shantung, mereka menjadi orang-orang yang radikal. Mereka memberitakan Injil di mana-mana saja dengan penuh kuasa, dengan menumpangkan tangan ke atas orang sakit dan menjadi sembuh. Ribuan gereja terbuka. Atas tuntunan Roh Kudus, mereka juga mulai memazmurkan firman Tuhan. Bukan lagi baca firman Tuhan seperti yang kita baca, tapi ia menjadi seperti mana kita menyanyikan lagu pujian tadi. Firman Tuhan menjadi mazmur, sudah memazmurkan firman Tuhan. Dan setiap ayat-ayat firman Tuhan dinyanyikan dalam bentuk pujian, sehingga secara tidak langsung mereka menghafal firman Tuhan. Saudara, kan kita menyanyi lagu pujian ni berulang kali. Semua itu di mana-mana kita pergi, kita tidak perlu buku, kita tidak perlu tengok lirik. Begitulah mereka menyanyikan firman Tuhan ini menjadi mazmur. Mereka menyanyi secara langsung, mereka menghafal semua itu. Amen. Dan kebangkitan besar berlaku di sana, saudara. Tapi pada tahun 1937 pula, ketika Jepun mula masuk ke negara China, semua Alkitab dan buku-buku pujian dihancurkan. Para hamba Tuhan ditangkap dan dipenjarakan. Tidak ada lagi pujian-pujian, buku-buku semua tidak ada sudah. Tetapi Alkitab tidak ada sudah, buku lirik tidak ada sudah. Tetapi mereka mula menyanyikan firman Tuhan di mana saja mereka berada, dan mereka mendapat kekuatan daripada itu. Ingat, firman Tuhan ada kekuatan. Firman Tuhan ada kuasa. So bila kamu menyanyikan, ambil firman Tuhan ini dan kamu gunakan dalam doa, dalam pujian, kamu mendapat kekuatan dan juga kuasa. Amen. Haleluya, puji Tuhan. Dan walaupun semua itu tidak ada sudah, mereka mula beribadah secara bersembunyi di bawah tanah rumah-rumah mereka ataupun underground. Dan selepas itu banyak hamba-hamba Tuhan dibangkitkan kemudian. Amen. Ada salah seorang yang bernama John Sung. Dibangkitkan. Dia membawa kegerakan Pentakosta di gereja-gereja Mandarin di Indonesia. Melalui dari sana, dia membawa ke Indonesia. Dan melalui pelayanannya dan kegerakan Roh Kudus yang berlaku selepas itu di Indonesia. Saudara, ini satu insiden yang kita lihat berlaku di China. Dengan revival atau kebangkitan berlaku, bila mereka mula berpuasa, berdoa, mencari Tuhan. Saat saya sedang melihat perkara ini, Tuhan tunjukkan satu firman Tuhan di perjanjian lama daripada Tawarik. 2 Tawarik 7. Mari kita lihat. 2 Tawarik 7:14. Dan umatku yang atasnya namaku disebut merendahkan diri, berdoa dan mencari wajahku
lalu berbalik dari jalan-jalannya yang jahat, maka aku akan mendengar dari syurga dan mengampuni dosa mereka serta memulihkan negeri mereka. Amen. Apa yang berlaku di Shantung, itu yang mereka lakukan. Mereka bertobat, merendahkan diri, berdoa dan mencari wajah Dia, lalu berbalik dari jalan-jalannya yang jahat. Saat mereka lakukan, Tuhan dari syurga mendengar doa dan Dia mula memulihkan mereka. Dan bukan itu sahaja, mujizat-mujizat mula berlaku. Saudara, kita mulai hari ini dengan peperangan rohani, di mana kita berhadapan dengan peperangan rohani. Ada banyak kuasa kegelapan yang diarahkan kepada kita. Ya, banyak kuasa kegelapan diarahkan. Bermakna ada yang mengarah, pergi kepada dia, pergi kepada dia, pergi hancurkan dia, pergi jatuhkan dia, pergi sakitkan dia, pergi ikatkan dia. Itu yang dikatakan diarahkan. Setiap yang ada di sini. Sebab itu kita harus tahu kita berada dalam peperangan rohani. Bila satu negara berlawan dengan negara yang lain, mereka bukan suka-suka pergi melawan, bukan suka-suka pergi bom, bukan suka-suka nak pergi bunuh orang di sana. Mereka diarahkan oleh pemerintah-pemerintah. Dan hari ini ada pemerintah-pemerintah yang mengarahkan kuasa kegelapan kepada kita. Amen. Kepada gereja, kepada umat-umat Tuhan. Dan musuh kita adalah pemerintah-pemerintah, penguasa-penguasa kegelapan, dan roh-roh jahat udara. Amen. Efesus 6:12 dikatakan tentang ini. Saudara, semua yang dikatakan tadi, pemerintah-pemerintah, penguasa-penguasa, roh-roh jahat di udara, mereka ada di setiap area, di setiap kota. Termasuk di Metro Prima dan Kepong, termasuk di KIP, termasuk di manapun kamu berada sekarang ini. Mereka sudah pun ada. Yang setiap kali kamu masuk gate, kamu nampak pengawal sahaja. Kamu tidak nampak ada yang berkawal di sana juga. Okay? Kamu tidak nampak. Mereka sedang tunggu. Sebab itu dalam Efesus berkata, oleh sebab itu kita harus memiliki senjata rohani yang Tuhan mempersiapkan buat kita. Salah satu senjata yang Tuhan berikan adalah kuasa Roh Kudus. Amen. Kuasa Roh Kudus adalah senjata yang Tuhan berikan kepada kita. So anda hari ini saudara berada di tempat ini, anda mendengar yang ini, mungkin anda tidak nampak apa itu pemerintah-pemerintah, anda tidak tahu siapa itu penguasa-penguasa, roh-roh jahat. Biar saya katakan ini kepada anda. Kalau anda rasa hidup kamu tidak tenang, tidak tenteram, okay? Anda rasa ada juga permasalahan berlaku dalam hidup kamu, timbul dan tenggelam, itu bermakna ada yang sudah pun mula diarahkan kepada anda dan sedang membuat kacau bilau dalam hidup anda, membawa tidak ketenangan bagi anda, dan anda berada dalam suasana peperangan rohani. Jangan cuba lari. Jangan lari. Sebab anda tidak tahu kuasa yang lebih besar yang anda ada.
Kalau Anda tidak ada kuasa itu, saudara, hari ini Anda boleh digenapi dengan kuasa itu. Kuasa Roh Kudus. Kuasa Roh Kudus adalah kuasa yang Tuhan berikan, di mana Anda boleh berhadapan. Dan bukan itu sahaja, Anda boleh buatkan segala yang datang diarahkan kepada Anda lari tanpa tujuan, tanpa arah. Dipanggil lintang pukang. Kamu tahu tak, orang lari lintang pukang? Orang yang lari lintang pukang ini tidak tahu arahnya. Kalau ada lubang di depan tuh, mereka akan jatuh ke dalam lubang. Setiap yang sudah pun diurapi, saudara, dengan Roh Kudus diberikan kuasa mujizat itu. Bahkan Tuhan Yesus berkata, saudara, barang siapa percaya kepadanya akan melakukan juga pekerjaan-pekerjaan yang lebih besar daripada ia yang pernah lakukan. Dalam Yohanes 14 ayat 12, Yesus berkata, kalau Anda percaya, Anda ada kuasa Roh Kudus, Anda ada iman, Anda boleh lakukan jauh lebih besar berbanding dengan dia yang sudah pun dilakukan di bumi ini. Boleh ke saya lakukan lebih lagi berbanding dengan Yesus? Yesus berkata, kalau Anda ada iman dan Anda ada kuasa Roh Kudus, so akhirnya siapa yang ada dalam diri kamu? Ingat, kita tidak ada keistimewaan untuk melakukan mujizat, saudara. Kuasa datang bila kita menerima Roh Kudus. Bila kita menerima Roh Kudus, mujizat akan menyertai kita. Disebabkan yang tinggal dalam diri kita itulah yang pakar buat mujizat. Amen. Pakar buat mujizat. Dia bukan bomo, dia bukan dukun, dia bukan ahli silap mata, dia bukan David Copperfield. Lama sudah tak dengar nama dia. Lenyap sudah mungkin. Tapi dia adalah yang melakukan semuanya. Kalau dia yang tinggal dalam diri kamu, saudara, Anda tidak tahu kuasa yang begitu besar ada dalam diri kamu. Kenapa kita berdoa tadi ke atas kekhawatiran, ketakutan, kegelisahan, keraguan? Kenapa, saudara? Sebab kita lupa kuasa ini. Kita lupa kuasa yang ada di sini. Ada saja satu perkara datang, kita lupa siapa Tuhan dalam hidup kita. Amen. Haleluya. Hari ini satu virus yang dikatakan, ada yang di luar sana. Banyak-banyak virus yang datang, wabak-wabak yang ada sudah pun, walaupun ada vaksin, dia masih lagi datang. Orang tidak begitu takut sudah berbanding dengan yang sekarang, sebab dia merebak begitu cepat sekali. Disebabkan itu semua rasa takut. Baru-baru ini negara Itali lockdown, sudah tutup sudah, orang tidak boleh keluar. Minggu ini tutup, mereka tidak boleh keluar, mereka tidak boleh masuk, semuanya tinggal di, sebab mereka cuba elakkan lebih banyak lagi kes ini berlaku. Dan ada antara kita mungkin rasa takut, datang gereja pun takut hari ini. Ada corona tunggu saya di sana. Bukan mereka fikir Yesus tunggu saya di sana. Alright. Kalau pagi kamu bangun dengan pikiran kamu, Yesus tunggu saya mau pergi sana. Puji Tuhan. Itu kematangan, itu kerinduan. Tapi lain pula dia fikir corona tunggu saya, di pintu masuk. Saya tidak mau pergi sana. Sebab hari ini ada gereja-gereja tidak adakan kebaktian, so mereka takut. Tapi saudara, setiap insiden berlaku, setiap perkara situasi begini berlaku, gereja harus bersatu. Gereja harus bangkit untuk berdoa keselamatan umat-umat dia, keselamatan rakyat yang ada di sini, keselamatan semua penduduk di bumi ini. Kalau kita seperti negara Itali lockdown, siapa mau berdoa?
semua dalam ketakutan. Begini, di rumah. Okey? Bayangkan, hari ini ketakutan itu buatkan kamu tidak boleh keluar daripada rumah. Okey? Tak payah kerja, tinggal di rumah 3 bulan, kamu tengoklah macam mana. Fikirkan. Alright? Kamu ingat bank akan berdiam diri? Surat akan hantar juga. TNB tidak akan bagi kamu bil elektrik. Dia akan hantar setiap free, mana ada free. Okay. Dia akan hantar bil juga. Masuk bulan kedua kena potong sudah. Okay. Air. Right. Kamu rasa company akan bagi kamu gaji 3 bulan? Kamu tidak pergi tapi gaji bayar juga. Kalau ada company macam tu, kita semua pergi buat kerja sana ya. Okay? Gaji masuk tapi tak payah kerja. Haleluya, puji Tuhan. Semua kena pergi kerja juga. Tapi kita diarahkan supaya cuba mengelakkan perhimpunan-perhimpunan besar. Macam ada rumah terbuka besar-besaran, janganlah kamu pergi. Alright? Cuba elakkan. Makanan kamu boleh masak di rumah juga. Ataupun lain-lain perhimpunan-perhimpunan besar di luar sana, cuba elakkan. Tetapi sebab ini dalam fikiran kita sekarang ni, dan kita harus menangani semua ini. Dan kita tahu kita ada kuasa yang besar. Amen. Kalau kita boleh saudara dengan roh jahat di sana tu, dalam nama Yesus. Kenapa? Kamu percaya nama Tuhan ada kuasa kan? Kenapa hari ini kita tidak boleh percaya? Dalam nama Yesus, corona saya patahkan. Amen. Berapa ramai yang berdoa begitu saudara? Kita lari daripada corona. Kita lari. Cuba kita lari. Ada juga yang baru-baru ni beritahu saya takutlah, saya inilah, dan itu saya beritahu kalau ia berlakulah. Jangan kamu takut, masih lagi kamu pergi. Tapi punya hari ini dikatakan janganlah kamu pergi travel, pergi ke negara-negara, walaupun hari ini tiket itu terlalu murah, jangan kamu cari nahas. Okey. Disebabkan kamu boleh jimat RM1,000 untuk seorang, kamu sanggup nak pergi ke Korea Selatan. Saya nak makan kimchi di sana. Kamu pergi sana. Okay, kamu tahu memang bahaya itu ada di sana tu. Cuba elakkan. Tapi tidak bermakna kamu terus mempercayai. Sebab dengan ini sahaja kita dapat mengatasi semua ini. Amen. Saya percaya Tuhan punya rencana. Ia tidak berlaku kebetulan saudara. Amen. Ingat akhir zaman, hari-hari terakhir. Amen. Kita baca tadi Tuhan akan mencurahkan roh. Tapi untuk Tuhan mencurahkan roh itu, umat-umatnya harus lari kepada Dia. Amen. Amen. Satu tsunami boleh menggoncang dunia. Semua lari kepada Tuhan. Amen. Kebangkitan berlaku. Hari ini anggaplah wabak ini membawa kebangkitan bagi umat-umat di bumi ini. Dan ini juga satu peperangan rohani yang kita alami pada saat ini. Amen. Ini fizikal. Tapi melalui ini, amen, kita dapat dibangkitkan. Saat seluruh dunia takut untuk pergi ke sini dan sana, bekerja dari rumah, tidak mau pergi, tapi kita bangkit untuk menyatakan Yesus kepada dunia ini. Amen. Kepada community kita. Amen. So jangan berhenti. Amen. Jangan takut. Kamu ada kuasa besar. Katakan kepada orang sebelah, kamu ada kuasa besar. Kuasa besar itu adalah Yesus. Amen.
So kalau di dunia itu, kalau mereka katakan kuasa besar adalah Amerika, bagi kita kuasa besar adalah Yesus. Amen. Haleluya. Saudara, so pada saat ini Tuhan sedang bangkitkan. See, semua bermula daripada ketakutan. Daripada ketakutan, kebangkitan akan berlaku. Amen. Haleluya. Kalau anda lihat saudara, seseorang di luar sana, jiran kamu dalam ketakutan, katakan kepada mereka, vaksin belum ada lagi, antidot belum ada lagi, tapi ada Yesus. Amen. Amen. Ada Yesus. Amen. Puji Tuhan. Hari ini kita keluar daripada rumah, kita berdoa, Tuhan lindungilah saya. Tuhan bungkuskan saya dengan darah-Mu, Tuhan. Dan saudara, setiap yang sudah pun digenapi dengan Roh Kudus, ingat, kamu ada kuasa. Dan mujizat akan mengiringi kamu. Dan apa yang anda harus lakukan? Kalau anda lihat seseorang yang sakit, letakkan tangan, tumpangkan tangan, dan berdoa dalam nama Yesus Kristus. Kalau dia sakit. Amen. Haleluya. Dan anda berhadapan dengan peperangan rohani ini, anda boleh mendapat kemenangan ke atas peperangan rohani hanya melalui kuasa Tuhan yang ajaib. Hanya kuasa Tuhan yang ajaib. Bukan dengan kekuatan kamu, bukan dengan kebijaksanaan kamu. Amen. Hanya dengan Dia, saudara. Amen. Ingat, kita berada dalam peperangan rohani. Satu sudut, kuasa-kuasa kegelapan diarahkan kepada kita oleh pemerintah-pemerintah, penguasa-penguasa, roh-roh jahat di udara. Tapi kita berada di ambang kemenangan, saudara. Kita bukan kalah. Kita tidak akan kalah selagi Yesus ada dalam hidup kita. Amen. Kisah para rasul kita baca tadi. Rasul Paulus berkata, Nabi Yoel berkata, sesiapa yang berseru kepada Dia, mereka akan diselamatkan. Mereka akan mendapat kemenangan kepada mereka yang berseru. Amen. So saat ini, dari segi rohani, dari segi jasmani, kita sedang berhadapan satu situasi yang genting. Amen. Dan saat ini, mata kita harus tertumpu kepada Dia. Dan kita harus berseru kepada Dia. Dan bila saat kita berseru, kita akan diselamatkan, kemenangan akan menjadi pihak kita. Amen. Mari kita bangkit berdiri, saudara.